Preparing 17 Ministry in rak zoh ṭheutu Bawi Khrih hmin in kan lo hmuak. Kan dungkar ah rundammi pa le Pathian a pehtlaih awknak kha kan rel i, a khatlam zawng rel si, a tunglam zawng tu kha kan rel i, tuiṭum ah, a phei zawng, a minungpi pawl hian ti si a pehtlaih dan timi kha reltlarnak kan nei ding i, cumi sungah hmaisabik kan rel dingmi cu a nu le pa a pehtlaih awk dan ti kha si ding i, a redeemed man honoring his parent. Rundammi pa cun a nu le pa a upat timi thu kha run relnak kan nei ding i, hitawkah Sia Salom Tlan nangman run sim le, tiah tawkah khi a bikin a foundation kha run lo sun, a foundation in sim hlanah tla khan kha yang tulai kan a bikin US dinhmun van sim sala kan contact thawn in ziangtinkim hi nu le pa khi mawhpuh awl zet ka pe cu ti khi lungawi lam ai cun ziangtinkim hi vek rak si ti trauma te pawl khi phunphun rel hi vek rak si ruak hin vek khi counseling ka ṭul ti pungsang ka pe cu maw khi tawkah tla man tla khimi Abigail Shrier, Abigail Shrier timi Beth therapy tla kha run kho vi tio khami tla kha thawm pe parok in siseh cu ṭhe foundation thawng a tio an run sim thei maw cumi ṭhe ah khan kha midang Sia Thang Thang le Sia Zom in kha benefit tla khan run pe sak ve ding tio. Siseh hina cangantu Terry Johnson in a mitin a run rel vekin Abigail Shrier khami Beth therapy timi ngantu cabu, nu i canganmi pa ṭhumaw in a, i a run nganmi te kha vun mention duak ka duh i ziangahtile tui kan san ah kan bulpak dinhmun i thil cangmi pawl khi kanmah i ṭuanvo responsibility lak lam si loin midang puhmawh cak zetmi san kan si ka ti kei cu maw. A bikin tui ṭhangthar te pawl khal siseh, kan duh vekin, kan nu le kan pa in sumpai in support thei lo ruangah tina, emotional lam in support thiam lo ruangah tina, a phunphun in kan dinhmun in theihpi lo. Cule generation dangdang, millennial le Gen Z tak pawl kan um ciamco, kan ni generation cu kan ruahnak a dang ti vek zawngin, kan duhnak a famkim lo tikah, i nu le pa parah khin, mawhphurhnak tum tuk le anmah, i blame nak maw? Tam zet hi mino tampi in khin, thinlung ah a um i, cucu hinai, Beth therapy timi khala a run timi si i, khami cabu cu tampi kan vun rel nawn lo ding i, i keimah bulpak khal in himi thu i rel a thupitnak tiah, vun rel duak sala my experience in, a liamcia kum 8 kum 10 hrawng i USA thlennak rei tuk hlan i ṭong thiam lo kan tam lai dinhmun ah khin, i fate ruang i nu le pa ninghang khi, keimah mit rori ka rak hmuhmi khi a mal lo. A hrekkhat cu ṭong kan thiam i kan nu le kan pa USA an thlentu kha ṭong an thiam lo tikah, cakuat in siarter menmen ti vek khalah kan siarsak paih lo. Cule aa tuk vekin tla kan hmu. Cule, kan bum i an credit card ti vek tla maw khi, kan rak hmansak. Ziang theithiam le an nin le bill a rung thleng, aw, cuti vekin, voi tampi khi nu le pa mitthli tlaktermi neta tla cun, court tiang a thleng ti vek ti. Cule kumkim loin drug pawl rak hmang na le thil dangdang cozah dan pahbal ruang i, probation office lam ti vek i tonmi khi an mal lo. Cumi ah, cumi dinhmun tiang dan pahbal tiang an thleng timi cu ret ṭhat. Nang cozah hnaṭuantu pawl thawn an vun tong aw i thu an suh tikah, an nu le an pa kum an kim lo tikah maw, cumi pawl cu kum kim an si lo. Under age an si. Kum kim lo pawl an si i, an nu le an pa officer pawl thu an suh tikah, thudik an vun sim zik le an mai ṭong in a, na sim citcat cun ti nu le pa khi an hro ngam bet lai. Cutikah nu le pa rori ka si, siapa an ti hi, saya tiah maw, anmah mi upat dan te miang ka vi, hi thudik maw ka sim ding, ka bum ding saw, ti tiang tla hin mi an sut an mang bang ah. Thudik ka sim si le ka fa hrangah hmuh a sang sinsin ding i, an ti i. So thudik lo ka sim si le ka fa hrangah a si ding ti khan thei cu. Cuti vekin fate ruangin nu le pa thinhar riahsia mitthli tlak hi ka mit rori ka rak hmuhmi hi an mal lo. I curuangah himi tuiṭum ah hin, kan Bible, kan cabu serhsanmi ah hin, cangantu in, Bible sung i, thukam 10 ta kha run serhsan in, fifth commandment ti, thupek panganak kan ti kei cu. Cumi ah, nu le pa upat ding thu kha a run ngan i. I Bible ah hin, amah Israel pawl hnen i a rak pek tikah, cui nu le pa upat pei timi ah khan, cuticun Bawipa nan Pathian i ka lo pekmi leiram parah cun sansau in nan nung ding, a ti i, i himi kan nu le pa upatnak ruangin kan co theimi pawl cu tampi kan vun rel peh vivo ding i, hinah Bible kan hmuh thei sun ah cun, Mitui ka run siarmi vial par ṭha maw hman in nu le pa upat timi hi, hi leinun sung khal i thluasuah kan donnak ti hi na kan hmuh theimi si. Cun cumi ṭhiamṭhiam kha Paul in a run ngan sal i Efesa bung 6 ah, "Nauhak pawl, Bawipa i hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si i a ṭhami a si fawn." I hinah hin Paul i a nganmi parah kan vun ṭhumawk lala a si le nu le pa upat timi hi kan nu le kan pa kanmah minung tahnak i si in fimthiamnak ah, lennak ah maw, thil dang tahnak i an tlin tuk ciamco ruang kha a ngan duhmi kha a va si hran lo in ka thei. Kan nu le kan pa in hringtu an sinak phat vial hmanah upat tlak an si zo timi kha, cui upat tlak an sinak, nu le pa an sinak ah khan upat pek ding kha Khristian a simi Pathian a theitu i an ṭuanvo a si tiah in phutmi a si. Ruahnak pekmi khal si lo, in phutmi a si ti kha na deuh in ka vun sim duh i, cumi parah thawn pehpar aw, ziang ti vekin i Baibal ah cipciar deuh a run sim timi le tio, a rah tete pawl um theimi kha kan rel tlang khawm kei cu. A rah tete an run rel hlan te ah khan ka sia salam i a hrampi an run rel cakmi ah khan kha bulpak i kei tla ton temi thawn si ka run rel ve ta ding i, tin run ngaitu hrang khal siseh, a hlawknak a um ding tiah ka ruat i, a bikin mitute sia salam run relmi a kha innsungsang harh dam lo le abuse, ziang ka ti pei, nu le pa i ṭha lo ngaingai ka ti pei cu maw, pahnih khat rak, leitlun ahcun famkim lonak hmun um kan si tikah cun rak tong tla um ding i, cumi ahcun minung lam cu harnak tampi ko nain zumtu pakhat dinhmun cun, aw, Baibal in fialmi a si ruangah ti i ngaithiamnak thawn Pathian thu kan thlun thei ding hi thupi zet timi kha ka run sim ta duh i, ziangahtile minung ta thinlung ah keimah khal siseh tio, a phunphun tong vemi ka si tikah khin khi thinlung ah khin khi mirang resentment an ti, thincin lonak le natnak khi tampi a khah tuk tikah khin khi Baibal in fialmi kha kan theihnak kha ngai har caan tampi um ko ding nain, himi hi cu mitu sia salam ti vekin kha Pathian in Baibal in fialmi si ruangah khan kha ti i kan thlun dingmi si timi te kha ka run bet ta duh. Asile tio, sia Thangthang in maw, sia Zom in maw, himi sung ihsin kan relmi kha pahnih kha foundation kan run bet thei, cule kan tawk ihsin a result, benefit tio nu le pa upatnak ihsin kan ngah theimi, kan langter thei dan tawk i run ngahmi kha tio, in run hlawm ding la sawm. Pakhatte a benefit run rel hlan te ah, Puithiam Hnaṭuannak bung 19 cang 3 ah khan khami idea kha a um i, a cang 3 ka sim hlan ah khin cang 2nak, cang 1 cang 2nak te khi ka run siar ding, khimi khin tampi in bawm ding ka zum i, Sia Salomi run simmi thawi feh tlangmi kha ka run, a kim lo ruangah si loin ti ka run sunzom duhmi um i, Jehovah in Mosi hnenah a ti, Israel tefa umkhawm zaten bia awla an hnenah, "Nan thianghlim ding a si, ziangahtile kei Jehovah nan Pathian cu ka thianghlim a si," a ti. Cui a sinak mawril kan ti le sual lo ding. Pathian i sinak i a turu bik ti theihmi ti, Isaiah lam khalah a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ti an thangṭhatmi a si. Keimah ka thianghlim ruangah ti thianghlim aw uh ti khal kha kan run hmu ding i, cunah Jehovah nan Pathian cu ka thianghlim a si, a ti. Cu ṭheh le ve tein ziang a run fial ti le cu, nan lak i mitin in, nan zate in ti si. Nan nu le nan pa nan upat pei, a ti. Nu le pa si zo khalin nu le pa nan neih lai a si le, ti ai si. Nu le pa si hrih lo khalin nu le pa nan neih a si le, nan zate in nu le pa upat ding nei pohpoh khan nan upat ding, a ti. Cumi cu Pathian in a sinak mawril a sim ṭheh le ve te a simmi a si. Cutikah cun a force kha a pin tuk ti ai si. Cu ṭheh hnu ah bet lala i, ziangtin a ti le cu, khai cang 3 lala ahcun, "Keimah cu Jehovah nan Pathian ka si," a ti lala. Israel pawl thu a thlungnak, Israel pawl thu a khamnak hmin cu Jehovah kha si, Yahweh. Cucu Mosi hnen khalah a phuan awkmi Israel pawl Egypt ram i a kawh hlan khalah ka si, keimah cu ka si. Tio, khami kha, khami karlak ah khan thupi zet i a cehmi cu tuizan i, hmaisabik i kan relmi nu le pa upat ding hi a si. Cucu Pathian i sinak muril thaw in a kungkaih aw a si i, cule example langtertu bik pakhat cu amah Jesuh Khrih khal khan Pa Pathian a Pa sinak dinhmun ah a upat zia kha leilung tlun a tlanlen lai ah kan run hmu ding i, Cunah pakhatte ahcun Bible i lar zetmi cu a rah lampang kan zoh asile nun sau, dam sau, tio, hlawhtlinnak, hmuingilnak kan ti mai pei cu. Khakha Bible sung i ummi a si i mitu khalah a run relmi Exodus khalah khan a tel ci i nun sau, nun hrimhrim kha hitawk khalah a run rel i nun hrimhrim kha Pathian i pekmi si i Pathian i thluasuah a si zo. Cumi nun a vun sau bet cun thluasuah kha tam zet kan co ti ai si. Cun nu le pa upat ṭihzahnak ihsin a rami cu Pathian i thluasuah lak i a turu bik ti ruah theihmi lakah telmi nun, tio, leilung tlun nun. Cucu malte vun kauter lo li le zumlotu hrang khalah a si, zumtu hrang khalah a si ti tluk kha si. Tio, zumlotu hrang khalah mi tla cu a ngaitel a hleice in zumtu hrang i thupek cu a si ko e. Asinain Israel thuanthu kan zoh tikah an lak i ummi pawl ah han mikhual ramdangmi an tel i asinain cu pawl hmuahhmuah khal i thlun ding i a duhsakmi a si tikah cumi kha pakhatte ka run zep duhmi siseh la. Tawkah kan kha a benefit ti ahcun tio na run sim thotho ṭha den le ti ka lungawi, keimah sawn sila sut dan kha ziang ti sin kan langter ti kha run ngan tami tio sia kan thang run tawkmi list run ngami sung sin sia Salom kha foundation ah thukham 10 sung ta kha pakhat a run simi tawkah ziang ti si kan langter dan tio an fial si fawn si ziang ti si kan langter dan timi a run nganmi ti kha tio. Si tui an relmi a famkim zet i tawite ka vun peh cih ding i cule tui serchat in suhmi thaw a zaten ka vun kom ding i nu le pa upat ṭihzah a poimawh zetnak hmun dang i kan hmuh lehmi cu Suahlannak bung 21 cang 15 le cule Puithiam Hnaṭuan bung 20 cang 9nak ah nu le pa a camsetu cu thah an si ve pei tiah in ngansak. Cucu Pathian camsiat, Pathian upat lo, ṭihzah lo thawkin bangrep tluk khin in ngansak tinak a si cu. Hi cun ahcun an rel zomi sung ihsin uar zet ka run rel duh cia a si ti le nu le pa hi annih in ziangtin in pehtlaih i cule kan parah ziang an tuah i ziang vekin an mumal lo, ziang vekin an santlai lo ti cu fale in kanmah lam in tuah theimi zianghman kan nei lo. Asinain kannih Pathian theitu zumtu hrangah cun ziangvek an si si khalah nu le pa an si hrimhrimnak ah khan kan parah ziangvek an tuah si khale ṭihzah upatnak kha i kan langter ding kha Pathian thu in fialmi si. Cumi kan langter dan dingah phun tampi a um i cumi ahcun upat i ṭihzahnak tiah kan ti i cucu pakhat a si. Cule kan lungawinak khal kha i nu le pa i hnenah i kan langter ding ti tlai tawkah in ngansa i kan theih ciami si. Cumi te ahcun pakhatte malte uar deuh i run rel ka duhmi cu a hleice in tui san mino deuh pawl hrangah hin khi kan ṭul hleice deuh maw ka ti. Hitawkah Suahlannak sungah na nu le pa upat aw ti kha Jesuh Khrih in Mark bung 7nak ah a run simfiang tikah khai nu le pa upat timi ah khan an thulun cuihsin ṭihzahnak langter timi i a interpretation a hrilhfiahnak cu ziang a si ti le an upat tik i cawm an ṭul tik i cawm khal kha a tel ti kha Mark bung 7 cang 9 ihsin 13nak ah in run ngansak. Ka run siar ta ding i cang 9 ihsin annih in an hnenah nan thurosia thlun dingah Pathian thupek cu nan hnong. Cuti nan tuah tikah thil tiṭha ah nan ruat aw. Ziangahtile Mosi in na nu le na pa upat aw tiin le a nu le pa dokal i ṭongsia a ṭongtu cu thah a si pei, tiah a ti. Asinain nannih cun mi pakhat in a pa hnenah si maw, a nu hnenah si maw, ka hnen ihsin nan rak ngah dingmi hlawknak pohpoh cu korban a si, cumi cu Pathian hrangah thilpek a si, a ti ding, tiah nan ti. Cule cupa cu a nu si maw, a pa si maw hrangah ziang tuah hman nan siang nawn lo. Jesuh Khrih tawkah Farasi pawl, i daan zirhtu pawl kha nasa zet i a kawknak thu si. Cutawkah cun Pupa daan nanmah ih tuah copmi kha Baibal tluk, Baibal hnak ih sang sawn nan ret. Nanmah ih tuah copmi kha Baibal el tahratin nan thlun sawn. Cucu ziang a si tile Baibal cun nu le pa upat aw tiah a lo zirh ih, asinain nannih cun mi pakhat in a neihmi kha a nu le pa pe siang loin korban a ti, cucu Pathian hrangih thil pek tiah ti si ahcun, cupa kha a nu le pa an ṭul tik khalah a pekter kha nan siang nawn lo. Cuvekin Pathian thu kha nan hnawl ih nanmah ih phuahcopmi daan kha nan thlun sawn a ti. Cuih Jesuh Khrih ih na nu le pa upat aw timi a simfiangnak fiangte a langmi cu a si tile, kan upat, kan ṭihzah, an thu kan lun lawng si loin an upat ih anmahte hna an ṭuan thei lo ih cawmtu an neih lo tikah fale in kan cawm ding a si. Cucu nu le pa kan upatnak langternak lungawi thusimnak tla ih a si ve thotho ti ih kan lungawinak langternak. Fale hrangah cun a tlangpi USA cu kum 18 tiang si. Hrekkhat tla cu kum 18 kan kim hnu khalah tu USA um pawl khal nu le pa in in duat ih hna kan ṭuan hnu hmanah kanmah ih paisa ngahmi cu kanmah ih hrangah kan hmang ih rawl a laka in inn ah ei tampi kan um. Cule kan umnak inn rori khal khi ziangkim nu le pa ih timtuah sakmi ih thluh kan um ih cuvek tete ah khin ih a hleice in ih fale Pathian theitu cun himi te hi kan hminsin pei ti tla ih ka run tarlang duh si cu. Pakhat te ka van bet ding ih, himi kan langter dan ih a si thangmat kha cun rel example zong ka run sim ding ih kha tahṭhimnak ah Jacob in Joseph a va ton tik khalah siseh, Joseph ih a hmaiah a kun ti kha kan hmu. Cule ṭheh hnuah Solomon siangpahrang tokham a to hnu kha nu rat a hmuh tikah a nu hmaiah a kun timi kha anmah le nunphung kar ih upatnak an langter dan si. Kannih te in kan langter ti le mi tu te sia, Solomon rel vekin an thu kan ngainak le awkam ṭha kan biak kha thupi zet cu tawkah kan khi. A bikin director hmun hnih ah kawhhran pahnih ah ka ṭuan ih, ṭheh hnuah CBN mino lak khalah si ka tlang tikah kan khi, tampi cu an lungput cu a bang ko ding ka ruat ih, tawklam nauhak hi sammi ti ka ruahmi pakhat cu inn lamah nu le pa an upat tuk lo, a si pei maw ti a langtertu mi lak khalah thu van sim deuh authority khi mi hmaizahnak in a um tuk lem lo, voi tampi ah khan khi. Taktak te nu le pa inn ihsin ṭha tein zirhmi ṭha, nu le pa upat hmaizah thiam cu mi lak khalah seh, aw vek ti lo te cun khi, awl tein khi thusim an theih ka ti pei cu. Si nauhak timi cu lek tla an paih ṭheu, voi hnih thum ah thusim nawn ṭul tla cu um ko nain, caan tampi ah cun thu van sim van ti khal siseh, mi zoh men hrawnghrang maw tiah kha khi vek khi eye roll ka ti pei cu, mi ti an mit sawn khi mi an rak zoh sawn ṭheu ka ti pei cu maw? Cumi ah khin khi ziang ka ti pei. Kan nu le pa kan lang, upat kan langter theinak cu an thusim kan ngai. Cuih thusim nan ngai nana cun kan ngai nana keimah khal in that talent ti. Mi lak kan va tlang khal seh, society hrang khal kan umnak kan keng hrang khal seh, a ṭha timi te kha mi thawn kha ka run bet ta. Te, tunai deuh hrawngin ka rak thei ih, a hlan khal cun a um ko ding ih, Elon Musk in a ti, ka fa ka duh ruangah ka neihmi si, an ṭulmi hmuahhmuah pek thluh ding ṭuanvo ka nei, an in zianghman khi bakmi in nei lo, tiah a ti. A timi ṭongkam khi, ziang tikah rak ṭong ti cu ka thei lo nain, Laimi lak khalah a ṭong le a share tete khi, ka vun hmu phah phah ih, cumi cu zum lotu lakah cun, cumi cin tiang tla cu a dik men thei. Nain Khristian hrangah cun, Baibal in kan hmuhmi cu si in duh in neih tla si men ding ti. Cule kan ṭhanlennak ding hrangah ṭuanvo tumpi tla cu an nei ko. Cumi ruangah kannih in, an tuah dingmi an tuah sisi ti ih lungawinak cang thiam lo dinhmun kha Baibal in zirhmi cu a si lem lo. Ih a bikin kannih Laimi dinhmun ah tla cun, si nu le pa an si ruangah nu le pa hrekkhat cu, ih ziktlawk lo taktak tla cu an um thei. Cun tlangpi thu in kan rel si le nu le pa tampi hin kan fale hnen ihsi in, ih ngah ding, a bikin USA thleng hnu ah tla hi cun fale hnen ihsin ngah ding hi tampi hi in beisei lem ka zum lo. Cu aiin kan fale anmah tein din thei ding khi kan duhsak sawn ih, cumi dinhmun ah khin, fale dinhmun in, ih, Sia Thang Thang run relmi tla vun sunzom in, an dam lo hnu, an tar, an cah nawn lo hnu ih, fale in pan ngam lo ding khop ko ih fale kan si ding pang tla kha a ṭihnung ummi si. Anmah tein thiam aw lo zo ih fale hrangah phurrit si ding khi nu le pa khuimazat tla cun an hrehmi a si ko ding ih, cumi ah fale in an upat hnu khalah, Aw, ka nu le ka pa tiin duhdawt dan thiam, ṭihzah dan thiam in kanmah lam sawn khal in a ṭul a si ahcun kan pan i sangka kau zetin tio, kan lo zohkhenh thei, kan lo cawmdawl thei timi tla khi kan ti thiam hmaisatnak a ṭulnak zawn tla khi khuimaw cin a um ding tiah khin ka ruat i cumi khi a ngaitu dinhmun in thu kan ruah thiam theinak ding hrangah te ka vun bet duhmi sisehla. Si, himi ah pakhat te ka tla ka thinlung a um deuh tuk i Andrew Walker i class ka rak lak lai ah khan anih kha i a relmi cu ziang si ti le cu kannih cun American culture, American nunphung thlun ning kan si lo Christian hi. Si, American nunphung ah Bible thawi mil tampi a um i cunah ziang ti tiang an ti ti le cu kan nu le pa an tar tikah i kanmah i inn i kan tuamhlawm kha a, ziang ti pei, a fuh bik, Bible thawi a mil bik, kanmah tuamhlawm kan ṭul lai ah diaper thleng zianghman kan ti thei lo lai, kholh kan ṭul lai ah in kholh in tuamhlawm i kum tam zet. Annih an tar hnu ta cu ngaingai cun kum 10 fang si pei cu ti, hi lam American vek ta cu. Cunah bubuai ik ta vek i ret ai hman in ti tiang rori kha a man pek rori in kannih Christian cun ti te kha a rel tikah, anmah Mirang rori ti hi tawk i pitlingmi pawl rori in khavek Bible mitkharh thaw in ti hi American nunphung ṭha nawn kan timi hman vun lan in i a vun relmi te kha thupi zet ti hi tawk cabu khalah khan hitin a ngan i, "Respect for parents carries over to our view of the elderly," a ti i, kan nu le pa par i kan upatnak kan langtermi hi ziang par tiang a ṭhum aw ding ti le cu khi kum upa lam pawl kan hmuh dan khi ti, ti vekin hrekkhat cu mai nu le pa cu upat zet, ngaihsak zet, asinain midang i nu le pa, lo le mai nupi i nu le pa, mai pasal i nu le pa, khami tiang khal kha hinah khan a run rel leh ding i in-laws pawl kan ti pei cu ti, father in-law, mother in-law kan timi, nupi i nu le pa, kannih Lai ṭong cun ni le rang kan ti caan um ding i, pi le pu kan ti ding i, hrekkhat cun nu le pa ti rori ko ta khan um. A khami tiang khal kha kan upat ding i, ti ve, kan upatnak langter dan ah cun kan zohkhenh ding, kan tuamhlawm ding. Cule sum le pai, hrekkhat cu sum le pai kuat leuli le kan hna ngam. Khai sum le pai lawng kuat kha upat a si hrih lo. Kan upat cu in biak tik khalah caan kan pe ve ding. Cun kan ti, an um har i, cula emotion zawng in ti, khami pawl tiang khal khi caan kan pek rori ṭul ti kha hi tawk i a run nganmi hin a thar in thazaang i pe zet ti, cule Fim bung 23 ta, cang 22 ta tla hleice in nu pawl kha an tar tikah nautat hlah, na nu a tar tikah nautat hlah, a run timi, a run sinpi ah khan ti, ka thinlung i tham zettu cu, kan nu hi cu kan nel tuk cuang ti, nel tukmi khin zianghman siar lonak ah mi thlen pang ṭheu. Ziahte kan nu le hin ziang vekte khalah kha ni thawng na keng maw, leng sawh te kha vek in ti ringring. Cutikah cun kan upat deuh hnu i in vun sim tikah cun, ai, a vek men ka theih cuk zomi lo le kan hna ah kan nu hne sin pa ai hman in kan nu le hnen sin a kan hna sungah a ra lut ngun tikah khan ti, ai, ti khan in duhdawtnak, in ngaihsaknak lam kha hmu nawn lovin na fim lo, ka theih tukmi in sim ti vek nawn in ti kha ti khan a um thei rua hi. Hi tawkah khin mah ai upa hrimhrim kannih Khristian hi cun kan nu le pa vek i kan zoh ding khal Paul khal khan in sim i ti. Curuangah himi hi kan Khristian ṭha kan si le si lo tah awknak ah cun mah ai upa kan nu le pa siseh, kan nu le pa hrihruai pawl kan zoh dan ah khin kan biak dan, caan kan pek dan ah khin a lang zet ding timi te kha hi tawk cabu sungin ka thinlung i tham zettu si. Malten tui kan vun relmi vun pe in fale in nu le pa i par i ṭuanvo lam kha kan rel i, pakhat ah tui Kawlram dinhmun ah khin keimah khal in midang an rel ka theih phah phah mi nu le pa tampi cun fate hi kan duhdawt i, duhdawtnak thawn kan tuamhlawm i, kan cawm i, kan kaihruai. An pitlin tik khalah in cawm hai seh ti kan ruahsan ruangah a si lo, kan duhdawt ruangah kan tuamhlawm si nain, caan tampi cu kan ṭongkam thiam lo ruangah maw, Ziangah si pei maw? Fale hi an hung pitlin upat tikah khin, Kawlram cu kan harsat tikah, ramdang an thlen tikah khin, i nu le pa khin, fale khi nasa tuk lawmmam ih phut kan lo neih si, in cawm ṭul, tlawng na rak kainak cu zat kan cem ti vekin maw, i fale kha nu le pa in kha vek i ti khi kan um hnuaihni ṭheu. Cucu tla cu zumtu felfai nu le pa kan si ahcun kan ralrin ṭul. Fale cun nu le pa lo cawm dingin mawhphurhnak kan nei. Amah lawngte nu le pa in khavek zawng i fale kan phut maw lo le, cuti kan lo cawm ruangah, cuti kan lo ti ruangah, i nannih khal ti nan tuah ve ṭul ti zawng i kan ṭongkam kan hmang a si le, fale in nu le pa i duhdawtnak kha an hmu nawn lo, an thei nawn lo i, fale kha nu le pa i hrangah sum tuahnak phun khat vek tla khan i fale hrekkhat in an thinlung ah khin i an ruat thei, a ruat tla an um phah hmang. Nan hmu ding i Laimi lak khalah social media i mi lar ve deuh, a hmin ka run sal duh lo ding, nunau pakhat tla khan i nu le pa ruang i ramdang ummi thinhar, an thinharnak a hnen i an simmi tete a rel suahmi tla kha um hnuaihni ding i, cumi ah i tu Kawlram dinhmun ah kan harsa zet, tuihsin sum le pai maw cawm tla kan ṭul zet tla si ding nain kan fale hnenah in sim duh lomi harsatnak tonmi hman tampi um ding. Tu US lam le Australia lam tla cu a zia um deuh i Singapore, Malaysia le cuihsin kinah Oman lam tiak maw i Singapore lala pawl tute khalah ka sal zan ka thei. Nuam deuh nuam hrekkhat har zet um cu vek karlak ah khin nu le pa in i kan duhdawtnak i langter phah in i cuticun fale kan pehtlaih kan biakthiam tla khi i a poimawh ve i a thupi zetzet. Cucu tla cu nu le pa in fale par i Bible sungah na fale kha an thin ai thawk dingin tuah hlah ti tla kha Bible sungah thu in pek thotho tikah nu le pa lala tla khin i ralrin ṭulmi hrekkhat ahcun kan nei ding tiah ka zum i cumi te tla i kau khat zawng in i ka run rel ta duh si cu. Na run rel i malte van bet lo lo sila ka rel nan lo ke maw ka ti si nain ramdang na run rel tami USA sung khalah khami khi piatna pakhat si. I tu hian tluk kan dem ti hi hna ka tung lem nawn lo ruangah i fale USA kan thleng tikah khin si Kawlram lam dinhmun ai cun sumpai ngah dan kong cu ong sawn deuh pei cu amah lawngte hin ah khalah hin i hnaṭuan khi ol fahran si cuang lo. Hnaṭuannak tinkim ah ṭong thiam lo le ret thawn, dan le dun thawn kai aw ṭhepṭhep i hnaṭuan hlir kan si i cumi ah Kawlram lam dinhmun i a hrekkhat ka rak theih phahphah mi tla cu fale in olte paisa an ngah vekin sumpai phut tuk mi tla khi theih ding a um ṭheu. I cutikah nupa in, hinah a umtu innsungsang nupa tiangah buainak tiang suak ko khi theih ding hi kan um phahphah. Innsangpa, innsangnu khal in mah nu le mah pa dil hnu cun kuat lo i um ngam lo, kuat ding hrimhrim in tum, mah hinah innsang hmanah ṭulmi hrang hmang ngam lo tiang kuat ti vek khi innsungsang buainak a thlenmi khi theih ding khi an mal ve lo hinah hin. Curuangah khatlamah nu le pa ṭihzahnak thu kan rel rualrual in kan nu le kan pa an si ruangah i awmmawi cin timi khi cu kan thliar thiam a ṭul. Amah lawngte tui ti vekin fate dinhmun in kan sim tikah ṭihzahnak thawn sim dan thiam ding cu a thupi pante maw? Cumi te kha khatlam khatlam zawng i kan belen thiamnak dingah tiah ka vun rel lang ta duh. Si, nun relmi a ṭha zet i tui kan relmi cu tlangpi Christian principle kan pei tio in kaihruaitu Bible in zirhmi kha si i tu lung thubawng la kan sim hmanah kan sim dan khal siseh upat hmaizahnak thawn kan pei tio. Mi Christian ṭuanvo in zirhmi kha kan run relmi kha si, fimnak nitin kan apply kan tuah thiamnak dingah Rom bung hnen i sim bantukin kha hi le khawvel ah Pathian duhdan vek i tuan i kan sin zo ve Cathiang kan um tam si le hi vek kan relmi te kha siseh Pathian hnen sin rami thlarau theih fimnak thawn kha apply kan thiam zo timi te kha ka ron bet ta i a si le next chapter kan feh ding i rundammi pa ka ti tikah nupi te nei ding tiang a si lo ding cu, curuangah khan kha a bikin himi cu Laimi dinhmun ah cun a buai tuk lem lo ka ti pei, cutia controversy tuk lem lo ding i cutikah khan kha nang rel tla cu ṭha thotho i singleness i gift laksawng a si dan le cu ṭheh hnuah single kan si lai i ziang ka ti pei kan umtu dan ding ka ti pei pawl ti. Tawkah ruahnak tete pekmi tla um i tio cumi sung ihsin kha siasalo nangmah tawkhan run let awla tio himi sung ihsin kha nangmah i ṭha na timi foundation zawng kha siseh maw cumi ṭheh hnuah pahnih khat tete kha tawk i advice a pekmi ka ti pei tio a bik cun ziang ti si single lai kan nung ding timi te ziang a ti le Christian kan si tikah cun kan cu danglam ding kan si tikah khan kha leitlun mi vek i um kha ngah lo tikah cun rundam mi pa cu single lai a si kha si ziang vek i cu um ding timi kha tio. Ka single lonak a rei zet ve thlang i ka mang nawn sawm vun ti sehla maw? Cucu, capa va si aw sehla. Si singleness timi kan Laimi ah hin tam tuk rel hi cu theih ding a um lo maw, ka rak theih lo ruangah tla a si men ding i, nitlaknak lam ram ah hi cun himi hi buaipi tham pakhat dinhmun ah an ruahmi si i, Korin cakuat pakhatnak bung 7nak khalah, nupi nei lo singleness timi hi laksawng pakhat in tla a simnak a um i, cule Pathian hnaṭuannak ah hnaihnawktu um lo in, nasa tein Pathian hnaṭuannak ah pumpek awknak hrang khalah a caan a pe thei deuh ding timi, cule innsang a nei cun ṭhimnak ah nupi a neitu cun a nupi hrangah caan a pek a ṭul, a fale hrangah caan a pek a ṭul, pasal a nei khalin a pasal fate hrangah caan a pek a ṭul i ruangah hnaihnawktu dawnkhamtu a um thei deuh. Curuangah Pathian hnaṭuannak ding hrang i singleness laksawng a cotu cun single in um in Pathian hnaṭuannak ah nasa tein ṭuan ding ti kha zirhawknak a um tikah, ralrin a ṭul veve mi cu Bible i in ti lo mi cin kha kan pah lo ding kha a thupi. Ṭhitumnak lam mi kan forh duh khalah, forh duh tuk i a ruang i single i ummi kha sual vekin Pathian thupek Genesis ta na pitlinter lo ti sual vek kan hmuh tuk ding khal a si lo. Cuvek ṭhiamṭhiam in single i um lawngah Pathian hnaṭuan na tukin ṭuan thei cuang vek cule kan dungte ah tla cun online tiang i cangan a rung um i singleness laksawng kha ṭhitawknak hnak ai in laksawng tum sawn vek i relnak ti Bible i a um lo cin kan ti pei cu maw? Luar, khatlam khatlam kap i luar tuk veve kha a harhdam lo vun ti thu si. Curuangah kanmah le Pathian i in kawhnak zawn ah fumfe tein le rinum tein kan tuah dingmi tuah in, cun innsang nei in innsang nei dan thawn pehpar aw in le caan a pek thei dan zir in Pathian hnaṭuannak ah siseh, cun single a simi khal in single a sinak zawn ah harsatnak tampi um in, ṭhimnak ah mitute ah innsang neitu i innsungsang i harsat a ton theimi tete pawl kha ka run rel i, cuvek ṭhiamṭhiam in single a simi khal in single a sinak ah a ton theimi lak i tumpi pakhat cu loneliness khi a si. Thu a lungawi caan khalah vun hlawm ding um lo ti, a riahsiat caan khalah thinlung takte vun ruah ding um lo dinhmun khi a har zetmi an ton thei veve mi si. Cumi a ṭhatnak zawn vun ti sehla, a hlawknak zawn le a tlaksamnak te zawn khi a um veve, a harnak zawn tete le a nomnak zawn tete khi a um veve i ruangah cumi kap hnih ah khan khuimi dinhmun kan ding a si khale Pathian sunlawinak ding hrangah kan tuah thei veve ti te kha ka vun ti kei ti aw. Cumi hlei kha cu kan vun rel khawm kei cu. Midang pawl kha cun run bet leh ding. Himi sung ihsi a ngahmi ah khan kha a harh tam lomi pakhat te ka run bet duhmi pakhat cu tulai san ah khan siseh ka ti pei cu a bikin nupi pasal neih khi hi kan tlai vivo ka ti pei cu. Cui kan tlainak khal kha tumtahnak tampi si sawn cun ca ruah lah ai in kan kiangkap nunphung pawl in neh zet i, ziang ka ti pei, von nuam awk hmaisa ta, caan von hmaisa ta, khual von tlawn ta, cia phunphun ta, sisa, tu pek te ah khan kha, kan tu pek te tuk lo. Min tam lam lar deuh pakhat, Chelsea zo an ti so kha, Chelsea an ti maw si kha, khami khan kha, pasal nei lo ve a nom dan ti pawl kha, ziang ka ti pei, ka duh in ka vak thei zing ka tho, ka tuah ṭul lo te pawl kha maw, a ron ngan cun ca ve, mi tak conservative lam ka ti pei cu, tio kha lam pawl an ṭhuat in ca, ka, na ka hmu ka ti pei cu maw, khami khi, re daih lo zan tan thu ka ti pei cu. Sim duh sawmmi cu, Christian pakhat dinhmun cun, ziang ka ti pei, kan singleness kan timi khalah siseh, tawkah siasang a run rel vekin sual a si lo. Tahṭhimnak kan singkhat. Asinain, ziang ka ti pei, kan neih duh lo lilonak reason pawl tla khi ruat awk a ṭul ka ti pei. Tio mai bulpak zawn ruat awk nom duh tuknak men ruah tla cu si pang le cu ka ti pei cu. Cumi si lo ahcun, hitin ka run ṭhen pei cu, tawk cang ah tu tla ngan i, Pathian hmin sin gift laksawng ka co ti zawng tu le, cu ṭhen hnuah reiter hrim ka ti pei cu, thu hnih nei duh thau fawn sinain bulpak duhnak ti riamter duh men i harh dam lo in reiter hrim ka ti pei cu maw? Cu ṭhen hnuah himi ah khan kha kan tlawng ah tla khan kha kan sia pakhat Abraham Kuruvilla an ti, anih tla khan Pathian hrangah ti ah khan kha himi pakhat lawng singleness laksawng ka co a ti. Tusun ni tiang nupi a nei lo i, caan tuni sia salam run rel bantukin Pathian hrang caan tampi ka hman sawn theinak ding ah tla ti. Kha vek kha cun a sualnak lo te harh dam si timi te kha ka run bet ta duh i, kan kha, a rak ngaitu nunnak khalah siseh, kan singlenak reason khi ziang ka ti pei ṭha ding hi kan ruah awk thupi. Kei tla khi phunphun advice nupi ka rak nei hna khan khi ziang ka ton theinak tampi ka ti pei cu minung lam ruahnak cun a bikin tulai tla cu a lar pha vivo, Europe ma feh ma hmun dang dang va thlen tam hmaisa kha tam le kha nunnak fulfill ka ti pei cu maw, khi kan bo a famkim me kan ruat i, talk show dang tlawng kan kai in tampi ka ruahnak in thleng ka ti a, voi tampi ah khan kha, ziang dang si tlawng class in zirhmi si sawn lo in kha, tawklam class siseh, khi TV sung ka rak hmuh menmi si lo in khi nitin everyday le nitin nunnak ah khan khi a tak a rak si lo zia khi a lang. Cumi cu Bible tlawng an kai lai thlak khi kum 22, 23 tete si cu master van kai cin cu maw, ziangte an ni tawklam tlawng vek an kai ṭheh cun bachelor kha 22 an ṭheh cu. 23, 24 te khi fa pakhat pahnih te khi har phah sin rem tuk cung la, Bible tlawng kai bawr ṭe ṭi te khi an kai ka hmuh thau thau te khan khi ziang ka ti. Pathian hrangah ka sing ka lan ta ti si lo ahcun khi ziang ka rel duh sawn cu bulpak duh diriamnak men ah khin khi ziang ka ti, nupi pasal nei khi an tlaiter lo ka ti ka run rel duhnak ta si. Cun khin culture in khi ziang ka ti, kan ruahnak in influence in ciah ni tuk hlah seh timi te kha ka run bet ta. Danny Burke khin na ṭongmi vun pen. The Meaning of Sex timi cabu sungah cun American culture kan i Christian pawl cu thlun loin late 20 ah nupi pasal kan nei lo ding a ti. Cucu kum 27, 28 kha tlai a ti. Cumi hlan i mid 20, mitu in timi 24, 25, 26 hrawng a si lo le early 20 hmanh ah poi lo. 21, 22 maw? Khami hmanh ah khin a ṭha. Kannih cun ti khan Bible base in cumi tikah khan falat tlangval lai ah nuam ka cen ta ding ti cu hla tuk. Ti Pathian hmaiah kan sual mal deuh pangah timi beisei khin thianhlimnak dawi tuknak lamah khin nupi pasal nei awknak thu ah tla khan, a cabu ah khan a rak telh nge nge i khami ka siar ah khan kei ka rak tlai tuk zo. Khami te kha ka run lo pehsak duak. A si tuk, khalam zong ah cun khi ramdang kan thleng ka ti pei ti, US lawng si cun atu Singapore thleng maw, khalam thleng khal siseh khi kan va cawng ol tuk ka ti pei cu ti aw khi Bible thawn ruat lem lo in khi kan rak neih ciami culture value khi sia tuk ding ve ka rak ruat thlu i tawklam i mi san mal le tiah kan ruat aw in khi kan rak thlun cih hngal pang ṭheu aw khan khi kha ve kha thinlung ruat a um phah ṭheu tikah khan khi kan romanticize ka ti pei cu ti aw, ziang ti pei honeymoon ah ve phunphun mawi thluh ta, ziang kan nupi pasal kan nei ding tiang hmanh ah khan khi a phunphun tikah khan kha in rak ngaitu dinhmun khal cu in agree thluh lo men ning nain, himi Bible vek hi nai bik ti kan hmuh dan kha si ko. Hi ti a si, thangthang khal in siseh, himi thawn in tawk ah a dunglam tete ah khan kha single pawl hnenah ziang vek um dan ding timi ruahnak a pekmi tete ti aw, nang ngai ṭhan a timi kan run hlawm ta ding ka lo sawm. Khimi tu i single nupi pasal nei lo hi umtu hrangah a leice in Pathian in nupi pasal neih lo ding hi in kawhnak a si ti a ruattu, cule hmun dang kan siar tlai cun hrekkhat cu nupi pasal i nei thei lo ding i suah thlak i si hi, ziang si, um in um ka ti pei cu maw, i khavek pawl, cule tuisan ah cun um lo i Bible san lai ah cun mipa si le cu siangpahrang i nupi maw lo le hi a nupi ngai deuh lo, mei a nge pawl, kilkhawitu ding tek pawl khi mipa si le cu nunau nupi nei thei lo ding i an tuahmi tek khan um cu ti. I khavek pawl phun hnih an um i a phun thumnak ah Bible sung in sim lehmi cu Pathian thu ruangah ziang khal lo le Bawipa i hrangah tiin i caan i tam deuh ka pek thei pangah ti i ruahsannak thaw i nupi neih thei lo khal si lo, cule duh lo em em khal si lo nain ka sup aw thei ding. Sunglam ah khin nupi neih hiarnak, duhnak ciamco khal i nei lo hi khati um mi pawl hrangah Paul khan a support thu ka rel i bung 7nak ah ka run siar ding i hitin a ti. Asinain nupi pasal nei lo pawl le nuhmei pawl hnenah ka sim a si. Keimah vekin an um a si le a ṭha. Asinain an sup awk thei lo a si ahcun nupi pasal nei lawlaw hai seh. Ziangahtile nupi pasal neih cu cak hiarnak nasa zet thawi um rero hnakin a ṭha sawn. Nupi pasal nei cia pawl hnenah keimah i thupek si loin Bawipa i thupek ka lo pe. Nupi in a pasal ṭhen hlah seh. A dang ka run siar peh bet nawn lo ding i Paul in keimah vekin nupi pasal nei lo hi, cule neih duhnak hiarnak khal i a nei lomi a sup aw thei dingmi nan si ahcun i a ṭha, tiah a ti. Cucu thil dang hrangah si loin Pathian hnaṭuannak lam hrangah tute i rel zo vekin Bawipa i hnaṭuannak hrangah thuk sin i kau sin i pum ka pek awk i ka ṭuan theinak i a si pangah ti i cuti vek i a titu na um sila a ṭha ti kha a rel i cucu kha ka run siar ta duh i hitawkah ṭha ka ti zetmi pakhat cu Cuvek ih Pathian in kawhnak ih a co lomi nei leh tho ding na ih mai mil zawng tong ciah lo maw, sia zom a rel vek deuh anih kha, khami ca a rak siar man lo ruangah maw, maw a siar nain amah ih duh zawng a tong ciah lo maw cu thei hlah. Lo le, ih Pathian ih remruah a tong deuh hrih lo ih a si ka zum ih. Cumi ahcun hitawk ah hin anih fiang zet ih a nganmi hrekkhat ka run siar ding ih, zumtu na si ahcun zum lotu nei hlah. Cule zum lotu na si le zumtu nei hlah. Culole Pathian thu lung lo ding a hruai pang ding a ti. Zumtu hrang zum lotu neih lo ding, zum lotu hrang zumtu neih lo ding ti khan ih a run ngan ih pakhat. Cule a dang le cu Pathian thu parah thum aw si lo ih nupi pasal ṭhen zo na si le Pathian thu vek si lo ih khavek ṭhen zo si le nei hlah a ti tawkah. Ziangahtile amah Jesuh Khrih Matthai sung khalah uiretnak ti kha a simfiang dan pakhat cu Baibal ih ṭhen awk hi in senmi, a permit mi a si lomi ih mai tisanak le cuihsin Pathian thulun lo ruangih ṭhen aw ih nupi pasal a nei saltu cu uire a si tiah a ti ih ruangah hitawkah Baibal ih ṭhen awk in sian cin ih cucu uiretnak kha Baibal sungah a rel ih cule lo theih loin zum lotu nupi pasal kan nei, asilole kan nei awk hnuah kan piangthar ih kan nupi pasal an piangthar hrih le anmah in tansan in ṭhen ti vek maw? Cuvek a si ih cule anmah khal kha reconcile theih nawn lo ih nupi pasal dang nei zo an si te vek ih Baibal ih neih sal, remarriage timi Baibal vek ih a cang thei laimi a si lo ahcun nei nawn hlah ti kha hitawkah a run ngan ih cucu ta cu ih a nganmi sung ihsin ih ka run tarlang duhmi sisehla. Cule kan theih ciami cu si ko. Thlarau lam thil thu ah siseh, cule Pathian thu zumdan khalah siseh, nangmah thawi a pong aw lomi kha nupi dingah, hitawkah cun nupi ding kha si a rel ih, ziangahtile redeem man ti kha si, nain pasal ding khalah hi a poimawh zet ti kha a nganmi sung ihsin ih tampi a um nain cuzat cu ka run ih highlight phah duhmi, ka run tarlang duhmi sehla. Hinah cangan ti run nganmi te hi si ke maw, sia zom ah hi, don't set unrealistic standard of what you are looking for ti viak lai a um maw? A cang thei lo tuk mi tiang a cu viak kha viak a si lawngah a ti viak pawl tla kha a hrial thiam ding timi tla run ngan ih a ṭha ve zet ka ti. Mah le sang vak si lo ih van ta ve nupi hawl tla ol te cu maw? Cule kun gur ngi tuk ih hawl khal kha a cang thei cuang lo ve te. Ih himi te pawl a ka siarnak ihsin a i ruattermi cu mitu nai sia zom run a run simmi thawn pehpar aw tla si thotho ve. Ih dating timi ang tina, fala tlangval te kan date dan ding, kan hawl dan ding timi pawl tla khi zirawknak a mal hrih lai zet maw ka ti. Hi ti viak zirawknak tla hi Bible thawi a fumfemi zirawknak khi um thei vivo sehla. Cule kan nupi kan pasal a dik a zik tluk kan ti pei cu Bible viak a si ahcun a bulpak ih personal goal kan neihmi tla khi in hlen suahpi sawn, in khamtu si lo, in hlen suahpitu sawn ah tla an cang ih, cumi ka vun reltelnak cu ramharsa ih ra kan si tikah a bikin USA kan thlen ah tla hi cun a, kan nu le kan pa pawl in a tlawng vun ṭheh ih sinak kan neih ding le kanmah te mipi tling kan si ding khi in duhsak tuk ih nak ah khin a, cuviak hlen suah hlan sung cu nupi pasal neih thiang lo viak zik tiang hman ih a ruat zikzik viak tla hi kan um maw ka ti ih, cuti viak a harhdam ciah lomi ruahnak tete tla kha amah nu le pa lala khal in kan thleng thiam a ṭul, kan fale par ih kan duhsak ruangah cu si ko nain maw, cumi kha Bible thawn a dik a mil maw mil lo timi tla kha kan thlir thiam a ṭul. Amah a bulpak mimal nunnak lala khalah ih, tuiti vekin a, ziangtinkim minung lam ih ready ṭhepṭhep hnu ih nupi pasal kan nei ding a si ahcun a tlai zet ding a kum zawng khal in. Cule kanmah lala khal tarlam thlang kan pan kan ti pei cu kum 30 kan vun luan cun ton ding khi a har zet. A bikin kan cabu siarmi redeem man ti sa kum 30 kan luan tla cu kanmah hrih hrawng nunau le khon kha nau neih tla har ding ti viak men pauh khal in kan iai thlang cu. Cu kanmah ai na hah tuk a sin le in duh ve lo lala cu. Cuti in hlei pang khi a olte, ti ṭong mawi lo viak cu a bang nain, hlei pang a olte kha viak ruangah. Cunah khin the right perspective seh ti, kan neih theinak ding hrangah khan ka vun bet duh ta si cu. Dating thawn pehtlai a run ngan ruah khan kha tam deuh ka run siar mai ding ti aw. Cule tuzan cu himi thawn peh, Tlangval thawn peh zia si la khan kha malte duh le a ruh lang deuh tla ka run rel mai ding i ti aw. Kan rak keimah tla ka rak theih lo tu ruah tla simi pawl ka vun siar in khi, ka rak theih lo mi ruah ka rak ti sual mi tla um pang maw timi ah khan khi tahṭhimnak ah kan nei lam ah tu chan ah ka ti pei cu Falam tlangval si le cu mah pahnih ta lawng vek rak nupi pasal zik vek ka ti pei cu maw hi tawk kan khi zo la a timi cu tawk ah khan kha ka lo nei ding ti na ready hlan ah cun ziang ka ti pei, ka lo duh tla va ti hlah ti vek maw, kha vek kha. Tahṭhimnak ah kan hnih hnen ah cun kha kan dil awk hma cu ṭheh hnu ah khan kha nei awk le nei lo cun nei hnu piah rong feh sa ka ti pei cu. Ka rel duh sawn cu thil sual va tuahpi ti si cuang lo in tawk ah cun kha ni cun, okay, mi pakhat kha an duhmi um deuh si le cu kha ka lo, a leng ka lo suahpi te ka lo check out thei maw, a ṭha coffee kan va in tlang thei maw, an duhnak an si maw, mi an vaccine biak aw, cu ṭhen awk ten biak aw le sa le, oh, hi nu hi pa cu a ṭha ding si le, marriage propose nei awk ding i ti lo. Kha kha a har dam zet mi si ti kha, kha ti vek deuh ning rak si ko nain kan i lo ti si sawn lo in kan i lam ka vun ti mi tu san i keimah san thawn pei tlang ka ti pei cu ti ko, amah pawl tla si sawn lo pawl tla dik ve ko ding nain keimah bulpak ka ton mi ruah khan kha keimah um thawn lo ka vun rel men ding i, oh, hi vek maw si rak si ti mi pawl kha. Cutikah khan kan ni, cutikah cun kha kan ni feh dan vek si le cu hi nu hi pa hi a har dam lo tuk ti kan vun theih hnu hmanh ah khan kha ziang ka ti pei. Rak pei tleunak kha rak thuk tuk te kan vun ṭhen awk te tla rak har cu ti. Takte cu hitawk lam ti ah cun a dikmi Bible vek te awknak cun mi pakhat nunau maw mipa maw kan duhmi ma cun a leng i ton awk tla kan sawm mai ding kan ding i coffee kan in tlang ding, thu kan rel tlang ding i kan duhmi bang maw Pathian a ṭihzahmi si. Cu ṭheh hnu ah tawk a relmi pakhat cu biakinn lawng ah khan kha va hmu hlah a ti. Hmun dangdang khal ah hmu aw, tahṭhimnak ah hnaṭuan tlanak, volunteernak tla va hmu awla, cu ṭheh innsang hmun dang pakhat ah tla maw? Cutikah ziangvek a sinak, picnic te tla va feh awla, cu ṭheh volunteer va fehnak in midang rian paimi a si maw? Tahṭhimnak cu ṭheh hnuah hmun nuam si lo mi, tahṭhimnak ah movie date nak tangka ka va hmannak hmun te pawl ah cun khi an ṭhatnak hmuh awl tuk ka ti pei cu maw? Cuvek si lo i amah lam ṭuan ṭulnak, von teima ṭulnak hmun te pawl ah tla kha ziangvek in so a um dah, mi zia te pawl study awknak rak si sawn cu ti. Kan si cu tikah khan kha himi a run relmi hmangin kha, tuisan i date awk timi pawl khan cu the Bible ta cu a va kal aw zikzik ve timi kha ka run sim ta. Falam tlangval cu kan simmi cu tampi cu ngai lem lo ding a, nu le pa tampi na rak ngai te a, tin nan fale hnen khalah siseh, ruahnak ṭha kan pek thiam tinak dingah khan kha himi kha ka run sim ta. Cu ṭheh hnuah hitawk i a simmi pakhat tum bik cu avoid all sexual sin, a bik in nu le pa sinak thu hrimhrim tla cun zah ziang ka ti pei, hrial hrimhrim dingmi a si nei awk hlan ah cun timi te kha tawk ah langhnak in a run nganmi tla si kha tawk ah ka run sim phah ta si. Pakhat te hmaisa lam in relmi te ah khan loneliness, umhar phen ding ti, nupi nei lo hleice in kan focus deuhmi si tikah pasal nei lo tla kan ti thei. Pathian ruangah nupi nei lo ruangah umhar ding kan phan nak ding i phisinnak ṭha zet a run relmi hi ka diriam zet i Pathian sungkua ah caan kan hmang tam a si ahcun kan umhar lo ding. Pathian sungkua cu local church a hleice in kan local church kan zumtupi pawl a si ding i, cun a caan ahcun cui kan umharnak kha fianhrial i thlacamnak i caan hmannak ah tla kan hmang ding ti i, a run nganmi te pawl kha ka duh zet i, cu lawng si loin khatlam ahcun nupi pasal kan nei lo nain Jesuh Khrih kha thlarau dan i kan pasal a si i, cumi thawi caan kan hman i kan pasal dinhmun in ti kan pasal ah duhduh tawknak khami thlarau lam zawng i ti, nupi pasal nei dinhmun kan si thei theihnak pawl hmuahhmuah kha i mawi zet i a run betmi te kha ka duh zet i, cun mitu i hitawk i a cian a pekmi hi a duh cu ngaingai cun caan nei sehla a zate hman hin siar a tlak zet i, ti vekin kannih Laimi kawhhran i a mal zetmi cu dating, fala tlangval, dating and courtship an ti, fala tlangval kan si lai i ziangtin ha kan pehtlai aw ding, kan ching aw ding timi kha, an zir rori Mirang Church kawhhran ṭha ahcun Washington DC ka va feh lai ah khan kham hril ding tam zet a um i, cun ahcun khami class kha ka hril hrim, ziang vek si an zir aw ti kha. An i Bible bung cang thawn an khen ṭhep ṭhep i. Tam deuh an sim ahcun a ka ṭha deuh in kha ngaitu hrangah. Bible, cule hitawk ah an timi cu thlarau lam thu rel tam uh, thla cam tlang uh, Bible siar tlang uh ti ve. Khap kha kha thla cam tlang, Bible siar tlang cun ti vekin ti sualnak tuah kha a har ding. Thlarau lam thu vun rel cun ti Lole the Bible siarmi sungin, lole tui zarhpi ni in sermon ko biakinn dangdang si hmanah, ziangmi si, biakinn pakhat si khale ngah, ziangmi si, na zir ngahmi. Ti vek tete vun suh awk cun kha, sual tuahnak i si khalin in kham zet ding. I cunah hitawk i in ngansakmi pawl khi ṭha taktak an si i, cule mipa hrangah cun hruaitu ding kan si tikah na falanu lole na nupi ding kha Ca Thianghlim na zirh thei pei maw ti tiang kha si. Kannih cun pastor hrang lawngah kan ruat, evangelist hrang lawngah kan ruat si lo. Zumtu kan si hnu hnu cun kan nupi, kan fate Pathian thu awm ang tawk zirh thei ding kan si ti kha Ca Thianghlim pumpi kan zoh tikah kan hmuhmi a si tikah cumi hrangah hin tuiṭum ah hleice in pa pawl le pa si ding pawl, kan timlam hnasa pei uh tite kha keimah dinhmun in himi chapter ah nete bik ka sim duhmi sisehla. Mi nan rel pakhat te ni ka run ruahnak question me ka run tuah ni tawite ka van discuss hal ta pei ti rak ngaitu hrangah hlawk ding ti ka ruat i tahṭhimnak ah kan lehlam ah cun, Fala tlangval lei tam si le cu ṭha lo ding kan rel i, khalah cu Fala tlangval umnak mi tute siang zum na rem i dating timi kan rel awknak kha kan hmuh a sual ruah ta si pei maw ka tin ka ruat i, tahṭhimnak kawhhran pakhat ah hmin ka van phuah dang te Lucy Mercy ti tla um ding i, mipa pakhat in, Mercy tu hi ka si kuan sa si ti ding a leng a suahpi ding thuam rel tlang ding i, mah lawngte kawhhran i rak hmuh viak, innsung i an ton rak hmuh viak si le, an rel thu an tla tikah an feh tumnak tla bawng la, ṭhen hnuangah manmual an neihmi tla bawng la tikah, mi thawn si thiam lo an ti ding i, a dang kha a dil le sang kha ve cu, a deih le sang. Kha ve kha, kha vekin harh dam si a sual si lo cu ti, taktak kha vek sawn in kha ziang si dikmi ti kan hawl sawn si. Kannih cu si lo ding kha i zo vek tawn i malte ka van rel zo vekin dating kan ti kan ruahmi kha cu, kan lut thuk ka ti ve cu, khatvek mi pakhat theih tum zong si ai cun, ti, mi pakhat, mah le pakhat le pakhat dinhmun thei awk tum ai cun kha nupi pasal zikzik vek ka ti ve cu, mah pahnih hrang lawngte kan ruah tikah khan kha a dang vun deih sal ti si le cu kha pahnih pathum lai van nei si le cu, ziang ka ti kan rel thlang ti le cu, ani cu a ṭha lo ti, a ler tuk maw, khavek zong kha kan define cih hngal cu. Ziang ruah ti le kanmah khan kha deih awk timi kha a harh dam zong kan hmuh lo ruah tla. Spain awk timi kha keimah hmuh lo ka ti. Cuti Christian hrang cu a dam dingmi ti kan ruahmi cu deih awk timi kha ziang ka ti, thiangfai tein, oh, hi nu hi pa hi Pathian thu ah siseh, innsang nu dingah a ṭha si maw ti kan zoh hlionak ti zong hin khi felfai tein ti sila, thianghlim, nun thianghlim tein nung sila, tahṭhimnak ah kan hmuh, kan value a bawng lo ta si le cu, nehnuah kan sim sal le, oh, nang thawn cun mi zong kan hmuhnak a kai lem lo i, ti kha kan biak awknak cu hmuh lo si hri seh ti sila. Harh dam tuk si ti khat le khat le zong kha a si bawng ri, ramri lam mi pakhat hman tla um lo cu. Cu khan khi kanmah khal siseh, ziang ka ti pei, dating kan hmuh dan tla khi harh dam lo tuk ruah tla si pei maw ti ka ruah phah le, cumi ah khan khi nunau tla si le mipa pathum pali lai tlangval khi um si le cun khi, hi nu cu ti khi, hmin sia veknak maw kan rel a set si hngal ṭheu. Ti cumi thu thawn kha pei vang nanmah hmuh dan te ti ka ruah, ka rel, ka ruah dan ding maw dik lo cu ka thei lo nan discussion ah khan kha. Tui hi lam mino pawl cun tui na relmi kha an theithiam zet ding i, mah lawngte tui Kawlram lam tek hrangah cun tui dating tiah timi cu ka fala si rih lo, cule a tlangval khal ka si rih lo. Ka fala si dingah a si lo le ka tlangval si dingah hliakhlai awk sung kha i khami kha dating tiah a run relmi te si. Curuangah hitawkah cangan tui a relmi hmaisa zo in si maw an rel zo i, mi pakhat kha na nupi ding i na duh ngaingai lomi kha ka lo duh a si tiah ti hlah ti cu khi Kawlram lamah cun a pio ti ṭongfang kha hmang duh zet i ti. I nomnak men fangah hi fala a nei, tlangval a nei tiah mi ti ve ding maw? Khi khavek fang i nupi ding i duh ngaingai khal si lo na i duh vek i um i tiak ti. Cule pasal ding khalah duh ngaingai pin si lo na i duh vek um i kha ti i fala le tlangval vek i kha ti um kha Bible thaw cu a mil aw lo i hitawkah cangantu khal in cucu kha a lungkim lomi si. Cunah cun tui rel rero vek na dang tampi bet ding ciapco ka nei lo i a harh dam bik cu kha kha si ko i kanmah sung khalah siseh la ti. Si. Mi ka run sutnak kha rak ngaitu nu le pa rak kan tio, fanu nei tla nan um ding i fapa nei kha nan um i ruahnak kan pek tikah tio, tahṭhimnak nan fanu kha mipa pakhat, mi fapa pakhat nih tio a leng ra suah an rak ti tikha naipi ta san rak kilter ding hi ve a si ti khi felfai tein khal nu le pa khal an si fale umdan kha kan sim i ruahnak kan pek thiam theinak le kan khaimi kha ka run relnak kha si tio. Cu lo le cun kha a harh dammi kan sim lo i kan kham tawp si le cu a thuk tein le an rak nei thotho tikah khan kha Bible ah cun hi vek thawn a mil deuh bik cu hi vek deuh a si timi kha te kha ka run hlawm duhnak ta kha si tio. Asile next chapter kan feh pei cu tio. Neta, tuizan i kan rel ding, tuiṭum kan rel dingmi neta bik ah cun nupi neitu kha si dingmi tu ah kha single thu kan rel i tu ah cun rundammi pa nupi a neitu cun a nupi a duhdawt timi kha run zohnak kan nei ding i, himi sungah khan kha Sia Zawm in tio tampi a run nganmi um i, ziangtin si a nupi a duhdawtnak a langter dan timi kha phun tam nawn in a run rel i tio, cumi sung ihsin nangmah na nunnak ah lo cawmtu le rak ngaitu hrangah siseh hlawk ding ti na ruahmi in run hlawm ding a lo so. Himi si. A hmaisa bik i khawngsin kan ti mai pi cun ahcun superlative love of the redeemed man ti si, a sang bik in ti mai pei si ti. Duhdawt ding, sang thei bik in, a mak thei bik in ti kha si. Cun ahcun amah lawng hi leilung tlun ah nangmah thawi mil bik si, nang hrang i ṭha bik a si ti kha kan nei awk hnu cun ruah ding. Ziangahtile pumkhat kan si. Cun pahnihnak ah pumkhat in sitertu kha Pathian a si, Pathian i laksawng a si ruangah. So, cuvek amah lawng a um tluk khan ruah ding kha a si. Cuti kha cun tivekin a sang bik khan kan duhdawt theinak ding i step tum zet a si ti kha si. Cu lawng si loin nangmah ai hmanin usa pek ding, ti upat ding, caan pek ding. Cun ahcun mi hmai ah ui phan lo ding tla khi thupi zet. Mi hmai vun ti tikah cun caan ahcun na rualpi hmai lala hmanah kan ti mai pei, nel zet mi hmai hmanah khan khi mawi lo zet i khi soisel lo ding kha a thupi zet i, cu lawng si loin a run rel hrihmi cu, ziang ka ti pei, duhdawtnak kha khi langter zet ding. Ti cu ziang a duh, nupa van si hnu hnu cun nupa hlan hmanah ti vekin mi tu i dating and courtship timi i si khin ziang a duh, a duh lo ti kha kan thei aw i, cumi in aw himi hrekkhat a duh lomi kha kan duh lomi, ka ti i, hrekkhat a duhmi kha kan duh lomi a si ahcun hrekkhat kha cu, ziang ti pei, nei aw thei lo dinhmun kan si thei. Asinain cumi si lem lo kan ti mai pei. Ṭhenawknak tlak lem lomi, buainak tlak lem lomi ahcun himi hi a duh, himi duh lo ti theihsak awk kha a thupi zet i, cumi tete khal kha kan sang zet i, ti kan duhdawtnak zumtu in kan langter theinak dingah khan detail ka pe ca ti sik deuh i relmi a si. Cun ui phan lo men si lo, ti soisel lo men si lo vin a lom lam khal kha kan thiam a ṭul. Mai nupi lom ding thei lo kan si ahcun kan rak nei ve men men kan si. Yo, an falat la kan duh ngaingai lo ting, kan duhmi cu kan lawm thiam tuk. Tu ah hin ka fapa hi kum 1 le thla 3 a si i ka duhdawt i, anih hmanh hi lom ding tam tuk ka thei zo. Kan nu khal in a theimi an ra le, cumi a thiam, cutin a um, cuti lom ding khi kan thei tuk, an ti ṭhatmi. Kan nupi sinsin kum kim, yo, innsang dinpi ding kha cu lom ding kha kan thei tengteng ding i, cun a hleice in kan fale hmaiah kan lawm ding i, cui kan lawm rualrual khan kan upat ti khal kha a lang cih si ti. Cumi te pawl kha kan ui lo pei uh. Laimi hrangah hin pacang kan ti kha cun nupi lawm lo lam le, tio, duhdawtnak langter lo lam khi a si ṭheu tla si thei ti. Cun ah khan nitin rori ti kha si hin ah cun nitin rori lawm ding kha hawl ding. Hawl cun maw a um, a um lomi pi, a um lomi lawm si loin a ummi kha phorh suak ding. Cule khati kan hawl hrim tla cun lawm ding kan hmu deuh deuh ding i, cun lawm duh lo le zohman um lo i tio. Cun ah khan kha thupi zetmi a si i, cule amah diriamter ding a timi cumi cu zatte kha sisehla a dang kha midang nih an run bet. Midang run peh hlan ah khan khami na relmi sung ihsin tu hleice zet i duhdawt tio, superlative love a ti cumi sung ihsin tahṭhimnak a hmanmi te kha a dik zet i ṭawngṭhimnak ca kan hmang phah ṭheu i khawm i biakinn i mai fa vak deuh le kha ṭawngṭhimnak ca an ti ṭheu vak tukin kha Pathian a ṭihzahmi nu le pa cun an fate ziang vek i a va si mi hmuimawi lem lo, hmelchhe deuh ni tiah va si hmanah mi fa thawn a thleng dah lo ding timi kha a run ti. Cu vek ṭhiamṭhiam in kha kan nupi kha zo vek thawn hman ka ti pei maw, si zo run rel bantukin kan duh bik ding, kan sunloih ding bikmi si timi te kha tahṭhimnak a run hmanmi te kha thiam tuk ka ti, khami te kha a fiang tuk ka ti. Cule khan pakhatnak sawn tu ah khan kha keimah ka run rel ding i midang khan run bet leh ding i thlarau lam zawng in duhdawt timi a run relmi ah khan kha hitin cangantu pakhat in a ti i, Jesuh Khrih thawn pumkhat pehtlaih awknak si loin lennak, thiamnak le neihnak thawn i innsungsang din cu vunnel par i inn sakmi vek a si, reh daih lo, tiah a ti. Curuangah khan kha thlarau lam i kan duhdawtnak kan langter theinak ding tiah pakhatnak a run timi cu means of grace ti Pathian i zaangfahnak in pekmi, tiah cumi cu zaran i zaangfahnak in pekmi cu Bible kan siarpi ding, hla kan sakpi ding, cu ṭheh hnuah Pathian thangṭhatnak kan hruai ding. Simple te bang nan minung tampi himi van sut a si le kan tuah lomi lawnglawng hin si tlangpi ding. Mirang ṭawng an ti ṭheu, simple but not easy an timi kha. Hi cia a si. Pathian i ordinary an timi hi Pathian zaran hmanrua an pekmi hi sunglawi tukmi si cu. Asinain tampi kan hman lo. Curuangah thlarau lam i kan duhdawt kan langter theinak cu Bible ca kan siarpi ding, kan khawmpi ding, hla kan sakpi ding. Cu ṭheh hnuah Pathian thu tla kan relpi ding cu nupa te Pathian thu kan siarmi, sermon kan ngaimi tla siseh, kan rel tla ahcun kanmah tla kan ṭhang cu. Cu lawng si loin pahnihnak ah thlacamnak kan hruai ding ti. Hitawk ah a relmi ka duh zetmi thla kan cam tlang tikah thla a lo camsaktu nupi par cun thinheng a har ngaingai ti, a rel thiam zet ka ti khami ah khan kha. Cu thla kan cam tam paoh le himi kan duhdawtnak kan langternak kha hmual nei sinsin ding timi te kha tawk ah a run nganmi pahnih sung sin kha ka run bet ta i. Tawk ah kha tampi a run nganmi um lai ti, um dang khan run bet hrih si lai ti, tawk ah sacrificial love le sympathetic love timi pawl kha run um i. Cia salong kan run sawm pei ci tia. Si, hinah hin cangantu JLB ki a ṭhumnak, a thoknak i a run sirhsanmi Efesa bung 5:25 ah hin pasal in a nupi a duhdawt dan ding cu Khrih in kawhhran a duhdawt dan ding vek kha a cawn dingmi a si, tiah khan Efesa bung 5 cang 25nak ah khan a run ṭhum aw i, cumi ah amah lala khal in kan duhdawtnak kan langter dan ding tiin phun riat lai a run ṭhen i, Mirang cun a ngan a mawi zet nain lai in ka let tum vivo i a har phah zet i, asinain amah himi cangantu thotho in Living a Godly Marriage timi ah himi thu thawi pehpar a ngan thotho i, cumi ah a hlawm deuh in ka run sim ding i, cule duh le cu malte tlang kan sim thei vivo ding i, Efesa bung 5 cang 25nak i pasal in a nupi a duhdawt dan ding kha Khrih in a kawhhran a duhdawt dan ding vek a si ahcun tiin hiti a canganmi ka summarize i, cumi ah pasarih in ka run sim ding i, ka kom deuhmi tla cu um i, a pakhatnak ah pumhlum duhdawtnak tiin Lai ṭawng ka ti, absolutely kan ti pei cu maw? Khrih in a kawhhran a duhdawt tikah zianghman supmi a nei lo, ziangtinkim a nunnak tiang huam in a duhdawt. Cucu pasal in kan nupi par i kan duhdawt dan ding si. A ṭul a si ahcun kan nunnak thap tiang khal duhdawt ding si ti tluk kha si. Cun pahnihnak ah kan nupi kan duh, I love you, I love my wife ti kan duh ti men kha, ṭong ro men kha a hnung i a zulhtu um lo le cu umzia um lo. Khati kan duhdawt tikah ziangvek tumtahnak thawn kan duhdawt timi kha a um a ṭul. Curuangah pahnihnak ah cun tumtahnak nei zetin kha kan duhdawt a ṭul. I hinah hin Khrih in khai kawhhran kha a thianghlim ding kha a duhsakmi a si. Cucu pasal khal in kan nupi kan neihmi thlarau lamah nun thianghlimnak te an neih thei ding kha kan duhsak ve a ṭul. Cun kan duhdawt dan ah khan thianghlim zetin kan duhdawt ding. A hmaisa chapter pahnihnak, topic pahnihnak kan relmi khalah kan nupi kan duhdawt tikah hin thuṭhimnak ah kan taksa hiarnak tuar thei lo tuk ruang i cumi pakhat diriamternak fang men i neih ti vek tla kha a dikmi si lo. Curuangah kan nupi kan duhdawt tikah thianghlim zetin kan duhdawt thiam a ṭul. Cu palinak ah thapaw zetin, sacrificially, thapaw zet ti tikah tui kan sim vekin Khrih in huam zetin a nunnak kha siang zetin kawhhran hrang a pek vekin ti. Cu vek tiang dinhmun kan thlen khalah mipa in kan nupi hrangah innsangpa in kha paw zetin kan duhdawt ve thiam kha a ṭul timi kha si. Cun pangannak ah, thinlung taktein, himi cu sim hran tam a ṭul lo ding. Kan thinlung takte ngaingai in kan duhdawt a si ahcun an ṭhatnak ding hrang kan hawl. Ti pakhatnak ah thil dang tampi khal a um thei. Cun paruknak ah siang aw zetin, tui ka sim cia zo vekin, Khrih in a nunnak kha amah rori in, "I lay down my life," a ti. "Ka nunnak keimah in ka pe," ti vekin khan, kannih khal kan siang awk ve zet a ṭul. Cun, pasarihnak ah tuar thei zetin ti, hinah khalah a run ngan ih, sacrifice ti vek pawl ti, serving ti vek pawl a run ngan ih, cunah khin, tuar thei zet ih kan duhdawt thiam a ṭul. The serving love of redeemed man ti pawl, the sacrificial love of redeemed man ti in, thulu a run ṭhen sal ih, cumi tikah khan, thuṭhimnak ah zan hmaisa tla kan rel maw ka thei lo. Innsang pa, innsang hrangih sumpai kan hawlsak kan cawmdawlnak men kha a tawk lo. Cumi lo ah tuah dingmi tam tuk a um. Innsungsang ih ṭulsami tete pawl ziangtinkim rennak ah khan ti tuar thei zetin, kan ren ding kha, kan duhdawt ding kha, cumi kha a si, a simi pawl kha hlawm deuh in ti Lai ṭong in ka run lakmi kha a si. A zate cu a hlawm kim thluh lo nain Efesa bung 5 ih pasal in a nupi a duhdawt dan ding cu Khrih in a kawhhran a duhdawt dan ding vek kha siseh timi thawi pehpar aw in ti. Khrih in a kawhhran a duhdawt dan thawi pehpar aw ih run laksuahmi kha, ka run sim salmi a si ti aw. Tam kau nawn in ka run sim ih kan rel bet thei ko. Himi cangantu JLBK hi, himi lo khalah hin i nei awknak thu thawi pehpar aw in cabu a rak ngan zomi um ih cucu ka rak siar dah ih, hitawkah pakhat a thawk lam ih a nganmi te sung ihsin i mi pakhat ih thuhla i tahṭhimnak a run ngan ih cutawkah cun i a zaten ka rel thluh lo ding ih a timi a point cia si ti le nupi mipa in kan duhdawtnak ah khin a luan tuk duhdawtnak ti khi a um thei lo. Kan duhdawtnak hi a famkim tawk lo ringring sawn a si ti a ngan ih, ziangahtile mipa ih kan nupi kan duhdawt dan ding cu Khrih ih kawhhran a duhdawt vek a si ding ih ruangah nupi kan duhdawtnak hi a luan tuk lawmam ti kha khi a um lo ti te a run ngan ih, hmaisa Sir Richard a relmi ka run peh duak ding ih tahṭhimnak a vun relmi te kha a rel fiang zet nain i malte ka run bet duh cu a hleice in US khalah hin Laimi lakah ṭhen aw kan tam deuh deuh, kan pung deuh deuh. Tu US ram dinhmun tla ih cun za ah 50 deuh thaw hi nei aw an ṭhen aw ih cule cuih a ṭhen aw zomi nei aw sal tla cu cu hnak ih tam kha ṭhen aw rero khi an si. Kan Laimi lak khalah US kan thlen a rei ih thil dang a ṭha tampi cawn ding lakah hin ṭhen awk khi poi ti lonak khi a tam zet vek khin a lang. Cumi ah tuih tahṭhimnak a vun relmi kan nupi kan duhdawt bik ding timi te in fiangter zettu cu khavek ih mai nupi uiretsan, pasal uiretsan, ṭaangdang hoisan pawl khan an fate kha midang fate thawn thleng awk an siang pei maw? An fate an duhdawt ngaingai si ahcun an fa hmel ṭha tuk lo, cuihsin zirnak lam khalah degree nei lem lo, sinpi lem lo khal kha midang fa fim taktak, mawi taktak, ṭha taktak thawi thleng awk ding kha an siang lo ding. Ziangah nu le pa in kan duhdawt tukmi a si ruangah kan siang lo. Cuvekin kan nupi, kan pasal khal cuvek ih kan fale duhdawt ve kan duhdawt si ahcun an hnak ih mawi sawn, ṭha sawn, thiam sawn kan hmuh a si khalah kan mit an lamah kan her lo ding ih anmah thawn kan nupi thleng duhnak thinlung kan nei lo ding ti a timi te khi a thupi zet ka ti. Bible ih in sim vekin kan nei awk hnu ahcun kan nupi cu kan duh bik dingmi an si ti kha kan mang ding ih cule himi ah hin kawhhran khalah ka rak rel dah ih ṭum khat hmaisa cabu nganmi ka rak siar nain ka thinlung in tham biktu pakhat ciang si ti le Khrih in kawhhran a duhdawt ih cuih kawhhran cu Khrih in a ti thianghlim. Cuvekin pasal pawl in kan nupi pawl hi thlarau lam ih an pitlin ih an ṭhan ih hi an thianhlim vingvonak ding hrangah cuvek duhdawtnak thawn kan duhdawn kan kaihruai ding ti kha in zirh. Hitawkah hin innsang ah hin hrekkhat ka theih ṭheumi cu rawngbawltu sungkua khalah, an pa cu Pathian mi tuk nain an nu a tisa tuk tek khi theih ṭheumi nan nei men ding si. Kan control thei lomi pasal Pathian duh zet, nupi khal Pathian thu ah kaihruai rero na ih nupi mumal lo tuk tla cu an um thei thotho ko nain, tui himi sung ṭha te kan siar tikah cun kanmah cu thlarau mi zet ven kan lang nain kan nupi kha Pathian thu duh lo i tisa tuk an si ahcun kanmah ih mawhphurhnak khal a tum zet ti khi a lang. Cumi te tla khi tui Khrih in kawhhran duhdawt ih a thianhlimter timi ah khin kan nupi thlarau lam a pitlinnak ding, a thianhlimnak ding, a ṭhansohnak khal ah khin i kanmah hin mawhphurhnak kan nei. Cutawk ah cun a thinlung in tham zettu pakhat cu na nupi hrangah nitin veikhat tal thlacam sak aw ti kha a ngan i khat le khat thlacam sak awk ton tla kha midang an rel i, cunah cun kei tla hi hmaisa cabu ka rak siar ah nitin thla ka cam sak lo cu kawhhran member hrangah thla ka cam sak tam sawn nain khat lamah ai, anih cu hi mi piangthar a si i Pathian thu lam khalah ziangmawzat hrekkhat hnakin khi pitlinnak a neih tikah khin ka thinlung ah khin ṭul lo deuh vekin ka ruat maw si ding, nitin thla ka cam sak lo hi. I Pathian thu lamah siseh, thil dangdang khalah nupa kan si vekin tlaksamnak zawn tete hi zawn ah Bawipa bawm aw tiin. Cucu khi himi hmaisa ka rak siar ṭum ihsi khin ka thinlung in tham zet i midang hrang thlacam thei zet nain nupi pasal hrang i thlacam mal zet tla um thei di. I cunah cumi zawnte khalah kan nupi kan pasal hrang han thungai thlak tein i Pathian hnenah thla kan cam sak pei ti kha i hitawk sung ihsi khin i ka lo hlawm bet duhmi si. Midang an run rel leh ko ding i cumi hlante pakhat te himi sung ihsin keimah nunnak khal siseh, ka tlaksam zetmi le ka nun in khawng zettu ti ka ruahmi kha ka run lo hlawm ding. Keimah kha cumi ka siarnak thawn in, ka zuam ve ding ti thazaang pektu tla si ti aw bulpak zet ka ti pei cu. Cumi cu ziangmi si ti le cu, mirang cu sympathetic love a ti. Lai ka vun le si le cu theihthiampinak, an tuarnak vun theihthiampinak ti deuh thawn a nai deuh in cumi duhdawtnak thawn langter timi kha si. Cumi example thawn a ka run sim a fiang cih mai ding i, cumi pasal in nupi par i kan duhdawtnak kan langter theinak ṭha bik cu an par i thinsau i kan zawn et thei hi a si timi ti a run rel i a dik zet ka ti i, caan tampi ah cun thu vei kha van suh maw vei hnih hrawng van non cun khi sang ol zet fah ṭha tio i, a ti le mai rak hman rak nawn a tla si thei ka ti pei cu, cu la khan khi cu vek a si le cu vei hnih kha thu run sut ngam lo, an phuhrung awk thlang. Ti kan van fial awk tikah, na vei khat na van fialnak a thei, a thei pang lo ding i, a voi hnihnak a run lo, a run lo sasal ding i, khami aw ka rak hrang ci hngal cun voi thumnak kha cun a su dingmi kha ṭih thinphang thlang ka ti pei cu, phuhrung awknak thawng khat ka ti pei cu, ti aw cu a khan kha hi betok a run langter mi a khan kha ka nupi rundammi pa i nupi duhdawt a langternak ah cun thinsaunak thawn a zawi et timi te a run ngami a khan khi a dik zet ka ti. Cule khan khami zawi et tawknak si ṭheh hnuah a thungaisaknak ka ti pei cu maw? Cumi pawl in kha a thinlung lam kha seh damnak a pek. Cule cu voi tampi ah khan khi tuni ti zo vekin kan i cu harshness kan ti, ciannak khi uar ah khin voi tampi kan ruat tikah khin khi kha vek tampi nih khi an thinlung tla khi tampi a dam lo tuk phah, kamah biak ning voi tampi an ṭihnak caan, caan tla um ning i thu an fiang lonak hmun le an ti sual palhnak um tikah khan kha ami ka von sim cun ziangtin si aw in run thungrul le ti i rak ṭihnak ka ti pei cu maw? Kha vek kha rak um thei cu ah khan kha kan duhdawtnak ṭha bik kan langternak pakhat ti a tawk ka run simmi ah khan kha thinsaunak an par kan langternak si timi te khi keimah par kha simi ka siarmi khi tampi kan run khawng zet timi te kha a rak ngai ti hnek a si ka run hlawm ta si. Pakhat te van bet ka duh ve mi cu a tlun i Sacrificial Love of the Redeemed Man sung ta kha si. Cunah cun na nupi hrangin thih ding na ready a si ahcun nun ding khal na ready ṭul lo le nun ding na huam ṭul ti kha si. A nun lam hi kan paih tuk lo a bang i, mitui ka rel zo vekin Laimi dinhmun pacang ṭha kan timi hi coka lam i din kur ko, vah kur ko khi kan nautat aw i, cunah khin, ti vekin, nunau hnaṭuan kan timi hrekkhat pawl lala hman khi kan bawm awk tikah khan pumkhat kan sinak khal a lang i, cunah mak lo tete a si nain nau kil, diaper thleng i si thawkin nau pawk maw? A khavek tete pawl, nannih cun ti, nan buai, kei ka hrangah tla hin voi khat voi hnih, a hleice in hitawk, mitui sia Richard i a run timi khawng sin hnuai i nupi nat deuh caan i a kiang i um i rang ngaingai, hmanhmawh ngaingai vek i va feh khi ka tlaksammi a si. Ti an dam lo ah khin, khami lam ah tla khin cu a ngaihsak awk ti, phunphun in kan langter thei i cunah khin, i Khristian pacang ṭha dinhmun in kan pacang ṭha sinak kha kan nupi riantu tla kan si. I nunau hna, mipa hna, a um lo caan tla um ding. A um caan tla cu um ṭul caan cu um ko e. Ti, tahṭhimnak ah pastor i dinhmun in kan rel si le, pastor dinhmun i kan tuah dingmi pawl tla Bible felfai in sim i, cuvek tla kan nupi in an ra tuah le a buaithlak sawn lo le a ṭha lo sawn kawhhran hrangah. Asinain cuvek si lem lomi coka lam i hnaṭuan fale kilkhawinak thu ah tla hin tuah dingmi i kan nei tam zet, cumi khin kan duhdawt awknak, kan ngaihsak awknak khi fate zetmi khin a langter ṭheu timi te kha, cun thupi zet hrihmi cumi tu i sia Richard i run timi kha careful listening kan ti pei cu, ngaitu ṭha. Ti an ṭongmi, an khansa chiat, an phurrit, an beidonnak timi kha neta lam cun kan ngai ṭhat nawn lo cun in sim paih nawn lo ding. Cutikah cun kan kang deuh deuh thei, cun kan ngaitu ṭha kan si. Kha hrekkhat tla cu ngai men hman duh lo, zoh rori an duh. Ti, cutik rori. Cun khan kan nu in ziang a duh, kan pa in ziang a duh ti theih, mi tu kan relmi thawi kan kom ding i, kha rori kha thupi zetmi a si ti te kha. Thazaang ka ngahmi le ka thlun ṭulmi. Himi pakhat ka run bet ding i, innsang ah hin mipa hi lu hruaitu kan si i, Bible sungah in sim i, cumi zawnte ah tui kan ṭongkam hman dan ding a nganmi te ṭha ka ti zet i, thimnak ah kei tla in kan nu hi lengah rawl eipi ka duh sisehla, keimah i innsang lu bik ka si i, keimah i duhnak ah kan feh ding, keimah in ka hril ding tiah ka ti lo. Cu hnakin kan nu i hnenah, ka lo duhdawt i, cun ah na feh duhnak in sim awla, cuih na feh duhnak ah cun i kan feh ding tiah ka ti ding. A hardammi innsang kan si ahcun i kan nu in in sonkir dan ding cu, a si lo, nangmah i duhnak ah kan feh ding tiah in ti ding ti kha a ngan i, thupi zet ka ti. Mipa khal ralrin ṭul, USA in mipa lawng khal sila, nunau khal hi women right tiah kha uar tuk tikah Bible i a khammi kawhhran sung i pastor ṭuan khal kha poi ti lo, innsang khal ah mipa hruaitu sinak kha hi pom lo i mipa le nunau bangrep vek a ruattu nu le tek tla khi a um thei thotho i, cun ah cun himi zawnte ah hin a ṭihka bik, poimawh bik cu Pathian Thlarau Thianghlim i in hruai veve kan ṭul. Cun ah si Efesa bung 5 kan siar tik khalah khin nupi pasal khat le khat karlai kan pehtlaihawknak ding a ngan hlanah, kinah cang 17 lam ihsin, zu ri hlah uh, cun ah kan Thlarau Thianghlim in khat sawn uh, tiah Paul in thupek a pe ta i, cuih Thlarau i in hruai veve lawngah khin mipa khal in a luar sehla na awm tawk kan thei ding, nunau khal in. Culo ahcun USA um nunau, mino deuh hrekkhat tla cu, pasal full time in lengah hna ṭuan i, inn ah rak um i, fate tla cu unau khat hrawng maw i rak kilkhawi phah i, pasal tlun in rawl suang ding ti, rawl khal suang lo, khatin rak um huahho tek tla khi i a um theih thotho ti. I cuvek ah khin nunau khal in mipa thu lam lawng kan rel nain zumtu mi piangthar felfai kan si ahcun i innsang i kan ṭuanvo thei in ti i khat le khat mutual love, duhdawt awknak le mutual i respect kan timi i pawl khi mipa hrang lawng si lo, nunau khal khin kan theih a ṭul tiah cucu in ngaitu lakah nu tla nan um ve ding ruangah maw i cucu ka run bet duh ta si cu. Temi tu ka rel, keimah run relmi tla kha sau deuh nawn i a hlawmpi in ka run sim i. Tu 17 na run rel i, Efesa bung 5 21, 22nak khalah nu le pa karlak pehtlaihnak thu a rel hlanah Khrih nan upatnak ruangah ti a si cu maw? Cun Bawipa ih duhnak nan thlun bangin ti a si i, cumi ah mitu ah mutual love duhdawt awk ton ding kha na run sim zo i, cumi ah hleihluat in innsangpa i a ṭuanvo ah hin authority thuneihnak, cuih authority thawi kaihhruainak, neta thlang an rel leh ko ding i cumi cu. Cumi kha um a ṭul i, cun innsangnu dinhmun in tluklutnak kan ti ding maw, tuhlutnak kan ti ding ha, submission timi kha um ṭul. I mitu te ah si duhdawtnak lamah Khrih in famkim zetin a kawhhran a duhdawt vekin cun, kannih cu a sualmi kan si, famkim zetin cu kan duhdawt thei lo ding. Asinain famkim zet ih kan duhdawt thei lo cing vek ṭhiamṭhiam in ah kan nupi lala khal in ah tlamtling zetin khan ah tulut thei lo mi tla an si ve thei. A sualmi ve kan si ruangah, cumi ruangah a si. Mipa ih ṭuanvo na redeemment thu kan rel tikah, ti mipa ih ṭuanvo a duhdawt ding timi lawng kha a tawk lo. Ziang tikah a thuneihnak kha a hmang ding, a exercise ding timi kha a thupi ve lala. Kan nupi kha a sualmi an si ve tikah kan duatnak parah rak theithiam loin luar par kai theimi tla an si ve. Cumi zawnah innsangpa in a ṭuanvo a simi duhdawtnak lawng kha a pitlin a si ahcun a fam a kim tawk lo. Ziangahtile cuvek zawnah khan a thuneihnak authority a sinak kha, innsang lu a sinak kha cumi zawnah a berek thiam a ṭul. Cumi pahnih a balance lo sile a harhdam thei lo. Ti kha maw? Ka run bet ta duh si cu. Siseh, tuiṭum ah rundammi pa ih midang thawn ziang so pehtlaih dan ding timi thu kan run rel ih, kanmah khal sisehla, kan famkim ruah sisehla, kan theihmi kan hlawm kan ruat tlang ti kha si. Cule ka run nawn sal ding ih, kan podcast ngai ṭheutu pawl cun voi hnih khat tawk cun ka rel phahphah ṭheu ih, Pathian thuthuk theology kan rel kha siseh, ziangmaw cin tawk ah cun in agree lonak tla um ko nain, hi vek zawn ah cun hitihin ruah a theih si timi kha kan rel bantukin, tuzan thu kan rel kha siseh, a area hrekkhat ah cun ti hmuh dan dang lo, dang tla um thei ko nain, himi kan hmuhmi tete kan hlawm aw ih, cumi in, aw, hiti maw si thu ruah thei timi Christian thinking kan podcast pakhat ih goal bik pakhat ve simi cu, himi kan ṭongmi pawl le kan relmi pawl nan rak ngai ve nakin, aw, zumtu pakhat cu hi vek zawn khal thu a ruah theih si maw, aw, vekin thu kan ruah ding si maw ti thu ruah thiam lo thiamtertu, thu umdan lo thei thiamtertu ding kan tumtahmi pakhat tla si. Cule ti zo vekin himi kha mipa lam ih ṭuanvo kan run rel si ruah khan kha, mipa lam hrang ṭuanvo pin deuh le thuk deuh amah kha ngantu kha an ngan si ruah khan kha kan run rel lai tla si ih, himi kha, cuah khan hi voi tampi cu kannih kha, ziang ka ti pei, a rak ngaitu dinhmun khal a si, ka thei phah hman hi ṭheu, kawhhran te kha nubu training maw pa am ṭheu cu, hi lam zawn run ṭhuatsak a pi, hi lam zawn ṭhuatsak a pi timi balance teng ding hi ka rak beisei ringring phah ṭheu. Cuah khan kha himi kha pakhat lo ṭuanvo kan run relmi kha si ih, cuti ruah kha lam zawng ṭuanvo a nei lo ti duhnak si sawn loin, himi lam zawng in khan tahṭhim ah a rak ngaitu pa kan si tla si le, himi lam zawng ah khan kha, aw, ka tuah ṭul si ti zawng khan kha, tiang nu khal siseh, himi na pasal a rak tlin lo ruah khan kha, hmatlaknak sawn si sawn loin, aw, ziang ti sawn si, himi ka pasal vek zawng in tling ding in cu ka bawm thei ding ti zawng in kha, pakhat le pakhat sawmdawl lonak thawng kha kan rak ngai pei timi kha kan run rel ta ih, ti zo vekin thu kan van rel vek zawng cun nun ih apply dingmi a si tikah khan kha himi cekci lawng ti ziang ka ti pei, siasal rel bantukin sual ih kan um tikah khan kha rak hman sual awk, a thil ṭha kha hman sual awk a theih ringring ruah khan kha a rak ngainak kha kan rak thiam pei timi te kha ka run lo sawm ta ih, curuah khan kha nehhnu khal ah siseh, a cem hrih lo ih, himi minung thawn ziang so pehtlaih ding, innsungsang ih ti so a hruai ding mi tete a salam kha a run rel ta ih, hmaikar pawl kha siseh, innsungsang hruai dan, innsungsang Pathian biakkhawm dan ti pawl kha, cu hrangah fale nun sim dan timi himi sung a nganmi sung kha kan run rel bet ding, curuah khan kha a famkim bik le ṭha zet ih kan theihsuak theinak dingah pelh loin rak ngai ding kha kan lo sawm.